Kwv tij sib ua plaub, nyob li zaj no kuj yog tham tuaj ntawm ib tug kwv tij nyob rau sab qaum teb nws tham tuaj rau kuv thiab. Es yog li ntawd kuv yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog na. Nws kuj hais tias thov zam txim tsoom saib thiab cov mloog, kuv yuav tsis hais lub xeem thiab kuv yuav tsis hais lub zos rau nej, vim yog niaj hnub no mas lawv tseem nyob ces kuv yuav tsis tham lub zos thiab kuv yuav tsis hais lub xeem rau nej mloog na. Mas lub hauv paus zaj no mas nws muab tham tuaj li no, xyoo 2000 mus rau 2002 lub sij hawm ntawd mas nyob rau peb teb chaws Nplog no mas cov kwv tij Hmoob Tsa Nyab Laj lawv nyiam nyiam los nrog peb nyob rau sab teb chaws Nplog pem no. Raws li kuv paub mas lub sij hawm ntawd mas cov neeg los Nyab Laj los mas yeej los nchuav ntws xwb os. Ces lub sij hawm ntawd ces txawm muaj ob tug kwv tij, ib tug no mas hu ua Txawj Xyooj mas nws yeej yog neeg ib txwm nyob rau teb chaws Nplog pem no. Tab sis tus Txawj Xyooj no mas nws kuj yog neeg pem toj siab xwb, nyob rau puag pem toj siab mas tuaj ib hnub ke thiaj li tuaj txog rau hauv nroog. Nws muaj liaj muaj teb dav, nws muaj tshav nyuj dav heev na. Tus Txawj Xyooj no rau qhov nws niam nws txiv mas ib txwm nyob rau teb chaws Nplog no ces nws muaj av tshav tsiaj dav heev, tab sis Txawj Xyooj no mas nws yog ib tug uas neeg lus tsawg tsawg thiab neeg tsis nyiam ua plaub ua ntug nrog leej twg, neeg coj ncaj ncaj xwb no na. Mas lub sij hawm ntawd mas ua li hais ntawd cov kwv tij Hmoob Tsa lawv puav leej nrhiav teb chaws ua noj nyob rau pem Nplog teb pem no. Ces muaj ib tug ntawd mas hu ua Txooj Cawv no puav leej yog tib co kwv tij uas tig yug kwv yuj thiab xwb no na. Tus Txooj Cawv no na yog nyob Nyab Laj teb ces nkawd ib khub niam txiv no mas yeej hais kiag tias ncauj liab thiab koj yeej ntse rau kuv, kuv yeej ntse li koj thiab. Ces nkawd tuaj xyuas teb chaws pem no ces nkawd ncig tuaj txog rau ntawm tus kwv tij uas Txawj Xyooj no zos na yog. Ces tuaj sib tham tuaj saib xyuas lawm ces nws yeej cov pob xoom tuaj nrhiav teb chaws nyob. Tuaj mus sib tham ces Txawj Xyooj txawm hais rau tias, seb koj puas nyiam, nyiam ces los nrog kuv nyob qhov no, rau qhov kuv nyob teb chaws no ces kwv tij los tsawg thiab luag lwm xeem Hmoob muaj coob ob peb xeem Hmoob no ces tsawg tsawg xwb ces muaj plaub muaj ntug los nim no yeej saib tsis tshua tau yus es koj nyiam ces los nrog kuv nyob rau qhov no, av tshav tsiaj tej los kuv kuj tshuav me ntsis, liaj teb los yeej muaj me ntsis thiab. Es yog koj los no ces nim no kuv mam li faib me ntsis av rau koj tso tsiaj tej, txawm hais li no no. Ces thaum ntawd ces tus Txooj Cawv txawm hais rau tias, yog koj muaj liaj muaj teb es pub kuv ua ces kuv los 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 ces ob tug kwv tij txawm sib tham li no. Ces yog li ntawd ces txawm coj tus Txooj Cawv no uas mus saib nws tej tshav tsiaj lub, saib liaj saib teb lub, saib toj roob hauv pes, kev nrhiav noj nrhiav haus nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd seb nws puas nyiam no na. Lawv pab me kwv tij txawm sib coj tuaj mus ncig yos hav zoov tau muaj ob hmos peb hmos rau tom hav zoov, tuaj mus saib nws tej tshav nyuj tshav twm tej lub, saib tej liaj lub, mus saib thav mob xaj toj roob hauv pes tej zoov tsuag los sis yog tej av ua liaj ua teb ntawd seb nws puas nyiam. Mus ncig saib ces Txawj Xyooj txawm hais li no, Txooj Cawv mas yog tij os, Txawj Xyooj mas yog uas kwv tij na. Yog hais tias koj lam hais xwb no ces kav liam, ho yog tias koj nyiam tiag koj los no ces kuv li av tshav tsiaj ces qhov no rau puag tim roob puag tim ib ntsuas muag kawg nkaus rau puag sab nraud ntag, koj los no ces kuv mam li faib ces hav sab nram no rau koj, nram no mas tsis ntau heev tab sis yog koj tso li ntawm uas xya yim tus nyuj xwb ces yeej txaus koj tso lawm. Es koj tso qhov no ua ntej nyob nyob tom qab no mus koj nrhiav tau qhov twg no los koj mam li ho yuav koj mam li ho xo. Tab sis tej kwv tij ces tham li no rau koj, qhov av no yog koj los no ces uas kuv muab uas koj tug koj yuav li los ntag, tab sis yog koj nyob koj teb chaws no es koj tsis khiav no ces koj kav tsij tso koj mus ntag, 20 30 xyoo los kuv yeej yuav tsis hais. Tab sis yog koj khiav lawm no ces rov qab tso tseg rau kuv xwb, tab sis koj los ces kuv yeej muab kiag tias lub tshav no ces muab rau koj pub rau koj, tab sis tsis pub koj muag rau lwm tus thiab, tsuas yog muab rau koj tso xwb os, koj tso 20 30 xyoo los yeej kav liam. Tab sis yog koj tsis nyob lub zos no koj khiav no ces tsis pub koj muag rau lwm tus, rov qab muag rau kuv. Ob tug kwv tij txawm mus sib tham li no rau puag tim hav zoov, mus taw li no rau puag tim hav zoov rau nws lub tshav tsiaj rau uas Txooj Cawv no na. Ces nkawd mus saib li no pom li no ces Txooj Cawv los kuj zoo siab hlo tias yog li no ces tej zaum thaum ntawd mas Txooj Cawv mas tiag tiag nws ib tug neeg tsab tsab ntse nyob rau nws teb chaws ntawd mas nws lam tias nyob rau teb chaws no, teb chaws nrad tsis zoo ua noj lawm es nom tswv faib liaj faib teb faib av ces tau tsawg tsawg tsis zoo ua noj, nws yuav los nrhiav av rau teb chaws no xwb. Tab sis tiag tiag mas nws ib tug neeg ntau ntau plaub tas zog tsab tsab ntse, neeg sawv daws ntxub ntxub tos ces tshuav muab nws tua pov tseg xwb no na tus Txooj Cawv no na. Ces thiaj li xuas kaj tuaj rau teb chaws no no. Tej zaum nws yeej xav hauv nws lub siab tias yog li no ces nws los txog rau pem no ces tej zaum nws yeej yuav hais tau nws tus kwv no xwb thiab, yuav muab nws ntiag tug no. Ob tug mus saib no ces los txog tsev ces yawg txawm ua hais li no, Kwv Txawj Xyooj na, Kwv tij, yog koj hais li koj lawm no ces tej zaum kuv mus ces xyoo tshiab no ces kuv rov qab los ces kuv yuav los luaj teb ntawd na, ua npaj luaj teb ces ua li hais ntawd nyob deb thiab mov noj ub no ces npaj tsis tau tej na. Ces seb uas koj nplej ne tshuav li cas rau li cas tej, ntxim li yuav tsis koob noj no ces kuv muab me ntsis nyiaj rau koj tso es koj pab yuav ib qho ntxiv rau kuv thiab. Ces lwm hnub los hais tias noj tsis ncav xyoo li cas no los uas tej kwv tij thiaj li yuav tsis txom nyem pluas noj pluas haus. Txawm hais li no ces Txawj Xyooj txawm uas hais li no, Tij, ua li hais ntawd uas ntshe koj ho tsis los tiag, yog tias koj yeej los tiag xwb no ces uas kav tsij los mas. Wb noj kuv txhab no yog hais tias no yuav dhau yuav tag xyoo es nplej ho tsis txaus noj no los kuv mam li nrhiav kuv, kuv tsis kom koj yuav na. Txawj Xyooj txawm uas hais li no. Ces Txawj Xyooj mas ua liaj ces Txawj Xyooj nplej los yeej ntau thiab os. Txawm hais li no ces yawg txawm tias, Yog koj ua tij koj hais li koj, ua kwv hais li koj no ces ua li ntawd los tau ntag. Lwm hnub kuv los yog tias wb noj koj cov nplej es ho tsis ncav li cas no los puj sim wb mam li ho yuav. Ob kwv tij txawm sib tham li no ces yawg rov qab mus rau teb chaws Nyab Laj lawm. Ces xyoo ntawd noj peb caug tag xwb os, noj peb caug nplog tag xwb ces yawg twb khiav los, yawg twb tsis noj lub peb caug Nyab Laj ntawd. Noj peb caug nplog tag ces yawg twb npaj sab sim los mus luaj teb. Ces los txog pem no ces txog caij luaj teb ces lawv mus luaj teb ces uas Txawj Xyooj mas Txawj Xyooj ua liaj xwb ces Txawj Xyooj yeej tso poj niam me nyuam lauj, uas mus pab uas nim no Txooj Cawv luaj teb. Mus luaj teb ces luaj teb tag ces los npaj xyoob ntoo vaj ua tsev ces yawg tso poj niam me nyuam mus pab yawg txiav xyoob txiav ntoo no los mas mus hle nqeeb tej ces thaum ntawd mas niag toj siab no mas yeej nyob tsev nqeeb xwb. Txawj Xyooj no mas yawg yeej muaj uas phaj twm tib si ces muab yawg cov twm coj mus luag ntoo uas ua vaj ua tsev mus luag nqeeb tom hav zoov los lauj. Ces yeej tsis lab es yeej xuas yawg cov twm siv mus luag xyoob luag ntoo vaj ua tsev xwb. Uas tsuas yog siv tes mus txiav mus muab ces kom muaj chaw xwb ces yeej xuas twm siv dag zog muab los txog vaj txog tsev xwb yeej tsis lab thov kwv tij neej tsa mus kwv no los mas. Xyoo ntawd los ua tau tsev los ua tau teb ntawd ces yawg txawm mus taij uas Txawj Xyooj tias, Ub kwv lauj, kuv los deb los lawm thiab kuv nyob rau qub zog puag nrad mas nyuj yeej tshuav tus nyuag puav ntag tab sis mas cab los nyuab lawm ces uas koj ho yog tus muaj coob ces faib ib niam tub nyuj rau kuv tau ua noob. Ces Txawj Xyooj txawm tias, Tau kawg los mas no ces ob tug me txawm mus saib nyuj ces yawg txawm faib tau ib khub niam tub nyuj rau. Ces tus maum ces yawg yuav me ntsis nyiaj ho tus me nyuam no ces muab pub rau yawg, pub rau Txooj Cawv ua kwv ua tij rau qhov tus me nyuam ntawd yeej yog nyuj ib xyoos ces tus niam los yeej ib plab yuav xya tam sim ntawd thiab no. Ces tus niam nyuj ces yawg pab me ntsis nyiaj rov qab rau Txawj Xyooj, uas cov me nyuam ces muab pub ces yeej pab tsis txog nqi rau thiab no los mas ho tus me nyuam ces cia li muab pub rau yawg rau cov me nyuam ua me nyuam tug me nyuam npe xwb no los mas. Ces tus maum nyuj uas muab pub rau uas Txooj Cawv no no mas tus maum nyuj no ua maum nyuj uas xiav maum nyuj eeb tsawv tsawv, ces muab pub uas rau yawg ces yawg nram ub mas yawg yeej muaj peb tug thiab ces yawg yeej muag tau nyiaj nqa los thiab ces yawg ho mus nrhiav yuav ntxiv thiab. Ces yawg yuav tau plaub tug maum nyuj, tau peb tug ntxiv yawg tus ces kuj tau plaub tug maum nyuj coj los mus tsom. Ces thaum no ces thaum los hais no mas yawg yeej tias yawg faib ib ce tshav nyuj rau uas faib rau Txawj Xyooj yawg faib teeb haj los tab sis Txooj Cawv cov nyuj coob coob os, nyuj coob coob twm coob coob os ces yawg lub tshav nyuj tshav twm los dav dav tas zog. Koj mus saib ces koj yeej yog ntim su zias mus lawm tsheej qas hnub tas qas tas su mas twb tsis kawg tshav no na. Yog tshav tshav ntuj es nyuj twm los nyob ze hauv mas koj thiaj li pom tag thiab no na. Ces thaum ntawd los txog ces yawg txawm tias, Kwv, uas hais mas hais li tab sis koj niag tshav dav dav ces ua li no mas, yog uas kuv yuav mus tso li hais na yuav laib xov laj kab noj noj sij hawm thiab ces uas cia li nrog koj tso li no xyoo puav tso es kuv npaj tau no ces kuv mam li ho mus xov kuv mam li tso kuv, koj niag tshav no los dav dav nyuj twm twb noj mus tsis kawg tshav thiab ces kav liam koj kam no ces wb tso ua ke xwb no. Ces Txawj Xyooj txawm tias, Tso ua ke los tau kawg los mas, tso ua ke los tau, tej thaum kuv tsis mus no los koj ho mus saib koj thiaj li yuav pom. Kuv ces niag twb tsis tshua mus xyuas nyuj thiab poj niam me nyuam mus xwb. Ces nkawd txawm sib tham li no. Ces thaum ntawd ces Txawj Xyooj txawm tsis mus tso Txawj Xyooj ib lub tshav thiab os, ces nkawd cia li mus tso nyuj ua ke. Mus tso ua ke ces tau muaj uas peb xyoos plaub xyoos tom qab no ntxiv ces yawg muaj hmoo yug ces yawg plaub tug maum nyuj ces ua li hais ntawd ib xyoos ces yeej plaub tug xyoos plaub tug ne yom, ces peb xyoos plaub xyoos xwb ces cov me nyuam hlob ntawd nws twb xya thiab ces cov nyuj qhab nyam coob tuaj lawm lauj. Cov nyuj muaj txog 17 18 tus nyuj li lawm na. Ces thaum ntawd nyuj muaj txog 17 18 tus nyuj ces Txawj Xyooj cov mas coob coob tas zog, yawg cov mas txog xya yim caum ib puas tus li lawm. Ces thaum ntawd yawg txawm xav tias nyuj twb vam coob li no lawm ces nim no tso ua ke li no no ces cov phaw loj muaj ntsis ntshai ib tsam mus sib tshov tej ces ho mus poob toj pob poob kwj deg tej no ces yawg txawm mus xov qhov uas thaum uas Txawj Xyooj muab faib rau yawg ntawd. Yawg mus xov tau qhov ntawd ces txawm muab cov nyuj coj mus cais tso rau qhov ntawd lawm. Yawg los ces yawg yeej nquag quaj mus saib nyuj ces yawg mus saib ces pom nyuj zoo li cas yawg yeej coj los qhia Txawj Xyooj thiab, ces Txawj Xyooj yeej tso siab rau yawg thiab no. Tsis tag li ntawd los nrog yawg nyob ua ke ces yawg nkawd ib khub niam txiv ntawd ncauj liab ces leej twg ua plaub ua ntug tuaj los yog hais tias muaj xaiv muaj lus dab tsi no ces nkawd ib khub niam txiv ntawd yeej ua txhawj nqaj qaum ntxhias mus hais thiab no na. Txawj Xyooj los yeej tso siab rau nkawd ob tug thiab. Ces thaum ntawd ces Txooj Cawv twb mus xov Txooj Cawv qhov av tshav nyuj uas Txawj Xyooj muab rau Txooj Cawv ntawd. Yawg xov tau ces yawg tus maum nyuj laus thaud uas Txawj Xyooj faib rau yawg mas tus maum nyuj xiav uas maum nyuj eev maum nyuj ntshav tsawv tsawv. Tab sis Txawj Xyooj pab noob nyuj mas cov zoo li ntawd yeej coob coob os. Ces thaum no yawg muab yawg tus maum nyuj no cais coj mus tso rau yawg lub tshav lawm. Ces mam no Txawj Xyooj cov nyuj no mas uas muaj ib tug mas thoob thoob tus uas yawg muab rau Txooj Cawv thiab, xya tau ib tug me nyuam ntsuag heev uas zoo nkauj tas zog rau na. Tus me nyuam ntsuag heev zoo nkauj ntxim li kub yuav ntes heev no ces Txooj Cawv pom ces Txooj Cawv txawm niaj hnub mus xyuas nyuj ces Txooj Cawv txawm uas ntshe nws tseem khwv tau nws lub tswv yim phem yuav txeeb tus nyuj no ua nws tus thiab no lauj. Tus me nyuam nyuj muaj ib xyoos ntau ces nws txawm muab tus nyuj no nyiag cais coj mus tso rau lwm lub tshav. Tso rau nws lub tshav no ces Txawj Xyooj pab nyuj no mas Txawj Xyooj cim pob ntseg li no, nws muaj ib sab ntsis ntsej ntawd txiav ua ntiv ncej lawm. Ho uas Txooj Cawv cov no ces uas Txooj Cawv muab nws txiav phua uas muab txiav ntshis xwb no na. Ces nyias txiav nyias ib sab pob ntseg rau lawm. Txooj Cawv cov no ces Txooj Cawv uas cov mas nws txiav sab laug, ho uas Txawj Xyooj cov no mas uas yawg phua sab xis sim phua ntim ncej, yawg tus me nyuam nyuj ntawd ces yawg nyiam heev lauj, ces yawg txawm muab cais mus tso rau uas yawg lub tshav. Ces yawg muab sab pob ntseg uas txiav ua ntim ncej ntawd ces yawg txawm muab yim qhov nplooj ntseg pov tseg ces tsis muaj tus ntim ntsis ncej. Ces yawg mam li ho phua sab laug tod ua uas txiav ntsis ntsej sab tod li yawg pab no na, tuaj mus tso xyaw rau yawg pab lawm. Ces tau ib ntus tsis pom tus nyuj lauj, ces Txawj Xyooj txawm mus nrhiav tsis pom tus nyuj ntawd ces Txawj Xyooj txawm nug uas yawg Txooj Cawv tias, Ub hlob, ua cas thab pom kuv niag me nyuam nyuj zoo zoo nkauj ntawd dua twg lawm ne? Xyov ncaim muj los xyov yog tuag cas tsis pom li tiag, txawm tham li ntawd. Ces yawg Txooj Cawv tias, Tus nyuj zoo cas? Me nyuam ntsuag nyuj xiav no na, mus xiab tus uas niag ntawd es no tsis saib zoo tsam yog lam tuag lawm ne. Kuv twb pom ib tug niag tuag puag tim kwj ha, hav tsab qhau tid, poob kwj deg tuag rau puag tid, kuv pom nws twb lwj lwj lawm es kuv tsis tau mus xauj seb puas yog, tab sis mas kuv ntsia mas ntxim yuav zoo yam tus koj hais. Txawm piav li no ces yawg tseem xav tias ntshe tij laug hais ntawd ces ntshe yeej muaj tseeb tiag, tab sis mas tsis yog tus nyuj tuag, niag tij laug muab nyiag tso rau tom yawg lub niag tshav lawm xwb no na. Ces Txawj Xyooj los nyuj coob coob thiab na, yawg txawm tias, Ub, yog zoo li koj hais ntshe yog tuag thiab pob, ces txawm cia li tsum li no thiab. Ces yawg txawm los tsev ces ub twb tau uas muaj ib tog xyoo rov tom qab no lawm, tau ib tog xyoo tom qab no ces Txawj Xyooj tus nyuj ntawd no mas thaum me me yuav luag muaj ib xyoos ntawd ces muaj ib lub rwj rau ntawm lub qe ntsej. Ces yawg txawm mus muab dig, yawg muab kho kho ces kho zoo ces lub qe ntsej ntawd caws ces lub pob ntseg ntawd, sab pob ntseg ntawd txawm pauj lawm no, sab pob ntseg ntawd nws pauj zog, ho ib sab mas tsa zoo zoo nkauj li qub thaum niam xya tau nws los, ho sab ntawd ces lwj ua lub rwj ces yawg muab hlais kho zoo ces caws ces sab pob ntseg ntawd ib nyuag pauj zog rau hauv lawm. Sab pob ntseg pauj ntawd ces sab pob ntseg lauj thiab no. Nyob tau ib nyuag ntu tom qab no ces yawg uas rov qab ncig ncig mus saib nyuj ces yawg mus txog rau tid ces ua cas pom yawg tus nyuj nyob rau tid. Yawg muab saib saib ces ub ua cas muab sab pob ntseg txiav li no ho ho txiav sab tod li ntawd ne. Yawg thiaj li mus saib ces yawg cwj lawv lub rwj uas thaum yawg kho kho sab pob ntseg ntawd caws zoo heev. Ces yawg los saib sab pob ntseg ntawd no ces muab txiav uas qhov ntsis ncej pov tseg sis mas tshuav tus qauv uas ko tw nra, tab sis nws muab txiav qhov ntse ntse pem no pov tseg rau lawm xwb no na. Yawg pom ces yawg txawm xav xav tus nyuj no yog yawg tus lawm. Yawg los txog tsev ces yawg txawm mus hais rau uas Txooj Cawv tias, Ub hlob Txooj, ua cas kuv xav tias tsis pom kuv niag me nyuam nyuj xiav lawm no yawg, ua cas kuv ncig ncig mus txog cas kuv ho pom nyob rau tim koj tshav tid cas ho muab kuv niag nyuj txiav pob ntseg li koj pab ntawd lawm thiab. Txawm piav li ntawd tag ces Txooj Cawv txawm tias, Tus niag twg? Ab, tus niag me nyuam nyuj xiav ib sab pob ntseg pauj zog ntawd xwb los mas. Ub, tus ntawd yog kuv tus, tus me nyuam nyuj xiav thaum ub koj muab rau kuv ho. Yog koj tus cas koj tus koj twb txiav pob ntseg ua ntiv ncej kuv pab kuv txiav ntshis nyias txiav nyias ne. Hais li ntawd no ces yawg uas Txawj Xyooj txawm tias, Tus ntawd mas yeej yog kuv tus hlob, tus ntawd yog kuv tus maum nyuj uas xiav tus thaum ub. Kuv nug nug koj tias tsis pom dua qhov twg koj tias tuag lawm no na, tsis yog tuag kuv mus saib xyaw xyaw koj pab, tsis yog lauj, tus ntawd yog kuv tus ho. Koj cov nws txawv kuv cov ntawd lauj, koj cov koj txiav ib sab, kuv cov mas kuv txiav kuv ib sab lauj, koj cov mas koj txiav nti nti ntsej kuv mas kuv txiav ntshis yog tias tus ntawd yog kuv tus kawg, tus ntawd mas kuv yeej cwb tau zoo zoo. Thaum ub muaj mob rwj ces kuv mus kho kho sab pob ntseg ntawd zoo ces pob ntseg yeej pauj lawm. Thaum ntawd mas Txooj Cawv mas nws khwv nyiag ces nws tsis nco qab txog sab pob ntseg ntawd muab rwj caum thiab no, nws tsis faj txog uas qhov pob ntseg caum thiab. Ces yog tias tus nyuj no yog kuv tus ho, ces Txawj Xyooj txawm, tus ntawd yog kuv tus tiag tsis yog koj tus, tus ntawd yog kuv tus, koj tus nws tseem nyob nws tim tshav thiab no. Ces yog li ntawd ces ob tug kwv tij rov qab tuaj mus xyuas no na, ces nkawd txawm rov qab tuaj mus xyuas ces tuaj mus txog rau tid ces yawg tus maum nyuj no mas uas tus me nyuam no tseem nyob thiab. Tab sis mas thaum no mas yawg xav tau tus no ua yawg tus heev ces yawg txawm dag tias tus me nyuam ntawd mas tsis yog tus maum ntawd xya, yog lwm tus maum xya lawm xwb. Nyob ua peb tug ces yawg taw tus pem tus nrad, yawg taw tsis muaj paum muaj ntsis rau li. Ces Txawj Xyooj txawm tias tij laug, tus nyuj no yeej yog kuv tus tiag ho. Qhov tsis pom no yog khiav nrog koj pab nyob lawm xwb, koj sim suav koj cov nyuj no me, koj twb tsis tau muag li ne, koj tua tsawg tus no lawm, koj cov nyuj puas tseem nyob txhua li qub mas no ces ho li no ces yawg txawm tias, kuv cov nyuj no mas kuv yeej tsis tau muag li thiab na, yeej tsis tau muag li tab sis mas tus no yeej yog kuv tus. Koj sim ntsia saib mas kuv pab kuv yeej txiav pob ntseg li no, koj cov es twb tsis thooj li no ne. Ua li no ces ob tug txawm mus sib cam tim uas tshav nyuj tsis sib haum. Ces thaum ntawd ces Txawj Xyooj hais tias yog Txawj Xyooj tus, Txawj Xyooj yuav muab cab los. Txooj Cawv tias yog Txooj Cawv tus, Txooj Cawv yuav yuav thiab no na. Ces Txawj Xyooj tus no mas Txawj Xyooj yeej cwb tau qhov uas lub qe ntsej ntawd caum thiab nws sab pob ntseg nws muab txiav li no ces niag uas Txooj Cawv muab yim nyuj qhov pob ntseg lawm xwb. Ces nws txawm tias nws muab tus nyuj cab los, los cab los tim tsev rau mam li sib tham no ces Txooj Cawv txawm tsis kam, Txooj Cawv tias txhob cab. Ces yawg tias cab, cab mus rau tim tsev mam li sib tham. Ces yog hais tias uas sawv daws pom zoo tias yog koj tus no los tej kwv tij koj yuav koj, ho yog kuv tus no los kuv yuav no ces yawg txawm cem tias nej tsis muaj ruam ntawm koj es, koj niag twb tsis tuaj es luaj nyuj niaj hnub tuaj saib na. Qhov twg yuav tos kuv, luag tej muab koj cem khib qhov twg los koj rau ruaj ncauj ncuv xwb es qhov twg tos kuv nkaus nkaus xwb, tus nyuj no yog kuv tus es koj tseem yuav hais tias yog koj tus li cas thiab no, tsis cab no ces yawg Txawj Xyooj txawm tias tij, cab, cab kav tsij cab mus tim tsev mam li uas sib tham no ces yawg txawm muab cab los ces Txooj Cawv tsis kam, Txooj Cawv muab tus nyuj tso. Tso ces yawg cab tsis tau tus nyuj lauj. Ces tau ob hnub rov tom qab ces yawg txawm mus muab tus nyuj ntawd cab los, cab los txog rau tim tsev, coj los khi rau tim tsev, yawg txawm mus hu kev txwj laus neeg tuaj. Hu cov kev txwj laus neeg lawv tuaj ces hu Txooj Cawv tuaj hais tias tuaj sib tham. Tus nyuj no no mas yeej yog nws tus lawm tsis yog Txooj Cawv tus na. Yeej yog ncaim mus tim yawg tshav tsis yog liam yawg nyiag tab sis tsis yog yawg tus mas tsis kam rau yawg, rau qhov tus nyuj no mas nws yeej cwb tau zoo heev qhov uas thaum lwj pob ntseg nws kho thiab uas sab pob ntseg nws muab txiav li no mas uas tu lub ntsis pob ntseg no los mas tej zaum yeej yog Txooj Cawv muab nws txiav xwb, rau qhov Txooj Cawv cov nyuj mas tsis thooj yam li no no ces sawv daws txawm tuaj saib ces sawv daws txawm tias ub, peb mas peb tsis nrog nej uas saib nej tej nyuj peb tsis paub na, tab sis hais li raws cim no ces nim no saib uas Txooj Cawv cov Txooj Cawv ho cim li cas xwb ces Txooj Cawv txawm tias kuv cov nyuj kuv yeej txiav sab laug nkaus xwb na, kuv txiav ntshis, yog cov mas yog txiav txaus nej saib me, kuv cov puas txiav li ncej li cov, yog muab qhov no coj los hais no na. Ces Txawj Xyooj txawm hais li no, kuv cov mas kuv yeej txiav ua ntiv ncej kawg tab sis tus no twb txiav ua ntiv ncej ne, twb muab qhov no yim pov tseg tseem tshuav qhov twg tseem nyob rau qhov no ne. Tsis tag li ntawd los uas kuv tus nyuj no yog tus cawm pob ntseg qhov no, koj hais tias koj cov nyuj koj yeej ib txwm no koj xyuas koj tim tshav seb uas koj puas txiav ob sab pob ntseg zoo li no mas. Yog koj cov nyuj tim tshav koj yeej txiav ob sab pob ntseg uas zoo ib yam nkaus li no no ces uas tus no koj cab koj mus rov qab tso rau tim koj tshav xwb. Ho yog tias koj cov yeej tsis txiav li no no ces tus no yeej yog kuv tus xwb, ncaim mus rau tim koj tshav koj muab nws txiav lawm xwb. Koj muab nws txiav pob ntseg, ob tug txawm sib hais qhov no tuaj no ces cov laus neeg txawm hais li no, yog li ntawd ces ua li neb hais na, uas mus cab Txooj Cawv cov los mus, yog hais tias Txooj Cawv cov ob sab pob ntseg txiav yam li no no ces Txawj Xyooj koj tso rau Txooj Cawv na, tsis pub neb sib txeeb kiag li, tsis pub ua plaub ua ntug dab tsi os. Ho yog hais tias yawg cov yawg tsis txiav li no es muaj tib tug thiaj li txiav li no xwb no ces uas qhov twg ntsej qhov no mas yeej tseem pom qhov twg txiav li koj hais kawg ntag. Tab sis qhov no mas yeej yog muab txiav li koj hais lawm ntag. Yog yawg cov tsis txiav li no ces yog koj tus koj cab mus ntag no ces zaum no ces yawg Txooj Cawv txawm tsis txaus siab lauj ces Txooj Cawv paub tias yog li no ces mus cab cov tid los ces uas tsis thwj lauj ces Txooj Cawv yuav swb no. Txooj Cawv tsis kam li ntag ces Txooj Cawv txawm hais tias tus no yeej yog kuv tus xwb na, kuv ib txwm saib puag thaum me los lawm na. Txawj Xyooj niag twb tsis mus xyuas nyuj kiag li na, tso poj niam me nyuam mus xwb es kuv mus ces kom kuv mus xyuas nkaus nkaus xwb. Kuv pom ces kuv tias pom, kuv tias tsis pom tshuaj qas hli nws tsis mus ua kwv tij nyob ua cas tseem mus ntxeev ntxo kuv tus no thiab. Muaj plaub muaj ntug qhov twg tos kuv xwb. Yog kuv tsis hais kuv txawm mus cuaj hnub tog hli los tos kuv los mam li hais xwb, luag tej muab nws cem khib npaum li twg los rua ncauj xwb. Ua li cas tus nyuj txawm khwb tuaj ntxeev tuaj, txeeb tus nyuj no mas tsis tau. Yog tias Txawj Xyooj yuav yuav ces kom Txawj Xyooj haus dej no na, koj haus tau dej ces muab rau koj, koj haus tsis tau dej ces yeej yog kuv tus xwb no na. Ob tug me txawm cia li sib ceg lus mob siab li no ces Txawj Xyooj txawm, koj tseem yuav kom kuv haus dej li cas no tij, tsiaj yog kuv tsiaj lawm na. Cab twb yog koj cab, yog hais li koj no ces tsis yog kuv tus nyuj mus, yog koj txhob txwm muab cab rau tes koj tshav xwb ntag. Txawm hais li no ces txawm tias yog li koj liam tias kuv nyiag no los yog li ntawd na, kuv tsis yog tsis muaj na, kuv yeej muaj txog kuv tus lawm thiab, koj hais tias kuv nyiag koj tus nyuj no, ua li koj pom koj tsis ntes kiag thaum ntawd koj tus nyuj no ploj tau muaj ob lub xyoo nyob no lawm na, es koj tseem tias yog tus nyuj no yog koj tus thiab no, koj tus ntshe nyuj twb thawj thiab tus tshiab los. Ob tug me txawm sib ceg los tsov kem tsuav ces yawg txawm cem tias, yog paub tias phem tag npaum li koj mas kuv yeej tsis thub lav cia koj los tso tsiaj rau kuv lub tshav no thiab. Koj yuav mus tso qhov twg koj kav tsij tso koj, kuv nim xav tias tsis muaj kwv muaj tij es koj los ces koj yuav los ua zoo rau kuv no thiab, txog kawg koj tseem yuav los mus txeeb kuv li tsiaj, los mus ua plaub rau kuv thiab. Ces Txooj Cawv los txawm cem yawg hais tias, kuv tsis tau taug kev tawv nram teb chaws Nyab Laj los mus thov koj na, kom koj qhib rooj txhab kuv noj kuv tuaj mus ncig teb ncig chaw na, koj txaus koj siab coj caw kuv los nrog koj nyob na, koj qhib koj rooj txhab rau kuv noj na, tsis yog kuv los mus taij los thov koj lawm. Kuv muab nyiaj kom koj mus yuav mov noj, koj tias kom kuv kav tsij los koj mam qhib rooj txhab wb noj, koj puas tau hais lus li no rau kuv? Kuv no, kuv los koj mus taw koj ib ntsug av rau kuv na, koj muab koj ib ntsug av pub dawb rau kuv, nim yog kuv los taij los thov los tsis, koj nim hais li koj rau kuv, koj zoo koj siab koj txaus koj siab muab pub rau kuv tso tsam no koj yuav hais npaum npaum no rau kuv as. Nws ntsej muag ruam zoo li koj qhov twg tos kuv xwb nim yuav liam tias kuv nyiag koj nyuj thiab no lawm yog. Koj haus tus dej ces yog koj tus ces muab rau koj xwb tiag nyuj na. Ob tug me kwv tij txawm sib ceg qhov no ces tus nyuj zoo nkauj tas zog thiab. Ces yog hais tias Txawj Xyooj tsis kam haus dej ces Txooj Cawv los yuav tsis kam muab rau thiab, Txooj Cawv yeej hais tias Txooj Cawv tus lawm thiab. Uas ces zaum no Txooj Cawv los tsev ces Txooj Cawv txawm xav xav ces tus nyuj no khuv xim dhau ho lawm ntxim li kub ntev thiab yuav zoo nkauj heev ces Txooj Cawv thiaj li tuaj mus puag nram nroog ces Txooj Cawv txawm tuaj mus sab laj qhia rau ib tug kwv tij mas hu ua yawg Xaiv Pheej no na. Tus Xaiv Pheej es muab zaj keeb kwm uas no rau kuv hais ntawd tuaj mus uas qhia yawg Xaiv Pheej tias, Xaiv Pheej mas yog kuv thiab tab sis mas zaum no ua no ces nyob puag nram nroog los. Ces yawg txawm tuaj mus ua xaiv rau Xaiv Pheej tuaj qhia Xaiv Pheej tias, Ub, kwv Xaiv Pheej lauj, tuaj me ntsis xaiv qhia rau koj na, hlob Txooj Cawv los nrog kuv nyob rau pem ces uas nim no tsis pom kuv ib tug nyuj lawm na. Tus nyuj nyob nyob tom qab ces ho twm taw tias yuav tshav kuv mus xyuas ces yog kuv tus kuv yuav cab los ces hlob tsis kam. Ces hlob tias yog hlob tus tab sis kuv tus nyuj no mas thaum me me quav ces lwj pob ntseg ces kuv mus kho kho ces zoo ces sab pob ntseg caws lawm. Ho kuv pab kuv txiav pob ntseg ua ntiv ncej, yawg pab mas yawg txiav ntshis xwb, kuv txiav sab xis yawg txiav sab laug na. Tab sis kuv tus nyuj nyob rau tim yawg tshav ces yawg muab uas sab pob ntseg ntawd kho rau lawm. Ces yawg ho muab txiav ntshis ntsej los ho kuv sab kuv txiav, ces yawg muab kho rau lawm mas tam sim no tus nyuj twb loj lawm os. Ces yawg hais tias yog yawg tus xwb no ces peb twb sib hais tsis haum, es tuaj qhia koj tus ua kwv seb koj ho pom li cas. Txawm hais li ntawd rau yawg Xaiv Pheej ces Xaiv Pheej txawm tias, Ub, yog muaj li koj hais tiag ces yog yawg tus ces yus yuav yus xwb los pob, tseem yuav ua nyuaj li cas thiab. Tam sim no ces yawg tsis kam lawm na. Yawg tias yeej yog yawg tus nyob tim yawg tshav ces yog yawg tus lawm. Ces peb cov laus neeg twb tuaj saib tag ces yawg pab nyuj los tsis thooj ntawv ho kuv pab los yeej tsis thooj ntawv tab sis mas qhov txawv ntawd mas yog yawg muab txiav pob ntseg pauv lawm xwb. Yog yawg yuav kom kuv haus dej tau no ces yawg muab rau kuv, yog kuv haus tsis tau dej no ces yawg yuav tsis muab rau kuv no mas tuaj sab laj rau koj, koj kwv seb hais li cas. Ces Xaiv Pheej txawm tias yog li ntawd ces ua li no, uas muaj sij hawm ces kuv mam li tuaj rau pem neb, kuv mam li tuaj xyuas neb tso es kuv mam li tuaj nrog neb kho. Txawm hais li no no. Ces thaum ntawd ces yawg Txawj Xyooj txawm mus pw rau nram Xaiv Pheej nkawd tau ib nyuag hmo ces Txawj Xyooj txawm rov qab los tsev lawm. Ces tau peb hnub tom qab no ces yawg Xaiv Pheej thiaj lawv qab tuaj mus xyuas tus nyuj, lawv qab tuaj mus txog ces thaum ntawd mas niag Txooj Cawv ho tsis nyob lawm. Txooj Cawv rov qab mus rau Nyab Laj teb lawm, yawg mus saib nkauj muam yawm yij puag Nyab Laj teb ces yawg muaj ib tug muam nyob rau Nyab Laj teb mob mob ces yawg mam mus xyuas yawg tus muam ces yawg tsis nyob rau hauv tsev. Ces Xaiv Pheej tuaj txog ces thiaj li uas kom Txooj Cawv uas poj niam me nyuam coj mus xyuas cov nyuj, yawg mus saib nyuj rau tim tshav tag ces ub pab nyuj ces txiav li hais tiag lauj. Los mus xyuas Txawj Xyooj cov ces txiav li hais tiag. Ces mus saib tus nyuj no ces uas Txooj Cawv ces cem ces yawg muab tus nyuj rov qab coj mus tso rau tim tshav lawm. Ces rov qab mus muab tus nyuj ntawd saib tag ces yawg txawm tias, Ub, yog muaj li koj hais tiag ces tij na, tej zaum yog Txooj Cawv muab koj tus nyuj no hloov li hais xwb tiag. Ces hais rau cov laus neeg no na, uas Txooj Cawv los nej rov qab muab sib kho dua ib nplua rau nej cov qhuab vaj tsab xeem Lis nyob qab vaj tsib taug tej, tus nyuj no tsis thwj Txooj Cawv cov lawm ces kom muab rau Txawj Xyooj na. Txawj Xyooj saib tus no mus tso es tsum xwb, tsis pub nej ua plaub li os. Txawm muab sib hais li no ces Xaiv Pheej los ces Xaiv Pheej ces muab cov lus no tso tseg rau uas Yawg Vam Xeeb ua tus tu cov lus rau nkawd. Ces yog hais tag lawm no ces tsum mus, ho yog hais tsis tag no ces Xaiv Pheej mam rov tuaj nrog lawv tham no na. Ces Xaiv Pheej los mus tsev ces tau ob hnub tom qab ces Txooj Cawv los txog ces lawv txawm uas hu mus sib tham ces Vam Xeeb txawm hais rau Txooj Cawv hais li no, Txooj Cawv na, hais txog ntawm uas Txawj Xyooj neb tus nyuj mas hais li no na, raws li peb cov ua niam ua txiv peb muab saib li no mas peb kuj tsis tau hais tias yog koj nyiag lauj. Uas Txawj Xyooj los kuj tsis tau tuj hais tias yog koj nyiag, tab sis neb cov nyuj nyob ua ke lawm mas xoom xais neb saib nyuj yuam kev ces koj tsis nyob hauv tsev lawm ces neb tus kwv uas Xaiv Pheej twb tuaj saib cov nyuj tag lawm. Xaiv Pheej uas tsis yog koj kwv tij niam txiv ib plab na, tsis yog Txawj Xyooj kwv tij niam txiv ib plab, puav leej yog nej ib cuab ib xeem tij yug kwv yug xwb. Yog kwv tuaj txog ces yeej pom zoo tias tus nyuj no mas uas tej zaum yog koj saib yuam kev uas Txawj Xyooj tus lawm ces kom koj rov qab muab rau Txawj Xyooj tso, neb ob kwv tij ces tsis pub ua plaub ua ntug dab tsi, tsis pub nplua nyiaj, tsis pub hais dab tsi li, kom muab rau Txawj Xyooj xwb. Ces yog li no no ces cov lus no ces yog tseg rau peb kom peb ua tus kho neb. Ces raws li peb cov ua niam ua txiv ua laus neeg no saib los tej zaum uas koj yuav saib yuam kev uas Txawj Xyooj tus lawm ces cia rau Txawj Xyooj no na. Ces Txooj Cawv ces nkawd ib khub niam txiv tsab tsab ntse ces nkawd sawv tsees npuaj teg ntxhia rau kwv tij laus neeg ntag lauj. Nej cov laus neeg no na, nej hais li nej mas tsis ncaj ncees lawm. Kuv tsis nyob hauv tsev na, Txawj Xyooj yog nej kwv nej tij, nyob npuab nej qab vag tsib taug, Txawj Xyooj ntiav nej nej lam hais xwb. Tus nyuj no nej hais li nej ua, nej puas paub kuv cov nyuj kuv tu thaum me los? Nyuj no kuv no 10 tawm hnub kuv mus xyuas ib lwm na. Kuv saib ntsoov puag thaum yug los txog rau niaj hnub nim no na, yeej yog kuv tus xwb. Sab pob ntseg nej hais no mas, ntshe nws mus ua khaub sua es pom thiaj khawb nws khi xwb na. Es nej yuav hais tias kuv cov tid tsis thooj li tus no ces nej yuav muab rau Txawj Xyooj. Txawj Xyooj haus tau dej ces Txawj Xyooj tus, tsis ntshai tuag, kav tsij yuav mus xwb tiag. Haus tsis tau dej yog kuv tus xwb na, es koj yuav mus tuaj txeeb kuv tus nyuj ua dab tsi, koj tus tsis nyob koj tshav, kuv tus thiaj nyob kuv tshav los as. Tsam no ces txawm kom kuv muab rau nws thiab kuv yuav mus muab na. Tam sim no kuv cia li tuaj plaub rau nej, kuv nrhiav nej tus nyuj twg txawv kuv tuaj txeeb, nej puas muab rau kuv, nej tsis muab li na. Txawm hais li ntawd ces zaum no lauj, nkawd ib khub niam txiv ces ua heev hlo ces cov laus neeg txawm ua hais li no, Txooj Cawv hais li koj mas tsis yog lawm na. Neb yog ob tug kwv tij, koj los qhov no na, nyuj yawg faib rau koj tshav tsiaj yawg cia koj nrog yawg tso xwb na. Es tus nyuj no peb sawv daws saib twb pom zoo tus nyuj no yeej yuav tsum yog yawg tus, koj pheej yuav hais tias yog haus tau dej mas muab rau yawg, haus tsis tau dej tsis muab rau yawg no. Tam sim no koj kom yawg haus dej, neb ua rooj plaub no ces uas yawg muab koj laij tawm ces koj tej tsiaj koj cab coj mus tso rau qhov twg xwb lauj. Txawm hais li ntawd ces Txooj Cawv txawm tias, yuav laij no kuj kav tsij laij xwb los mas, tej av no tsis yog tias kuv tuaj thov nws muab rau kuv na, nws txaus nws siab muab rau kuv xwb na. Yog kuv paub tias kuv los nrog koj nyob es koj yuav ua plaub li no rau kuv mas kuv yeej tsis los li thiab tiag. Txawm cem li no ces ua li hais ntawd tsis nco luag txiaj luag ntsig thiab lauj. Haus tau dej ces muab rau nws haus, haus tsis tau dej ces tsis muab nws li ntag no. Ces cov laus neeg txawm hais tsis sib haum ces hais tsis tau Txooj Cawv lauj. Ces Txawj Xyooj los yog hais tias Txawj Xyooj tus ces Txawj Xyooj yuav yuav thiab xwb. Tab sis mas yawg ua heev ces yawg tsis kam muab tus nyuj cab mus tso yawg tshav, rov qab coj mus tso rau tim uas Txooj Cawv tshav. Hais tsis haum ces lawv thiaj hais rau uas Txawj Xyooj hais tias tsam no ces peb hais tsis tau yawg lawm na, ces koj rov qab mus hais rau uas Xaiv Pheej seb Xaiv Pheej hais li cas rau koj. Txawm hais li no ces yawg Txawj Xyooj tias ya ntxiag rov qab tuaj muab cov lus no qhia rau Xaiv Pheej. Ces Xaiv Pheej txawm tias, yog li ntawd hais tsis tau lawm ces kuv hauj lwm ntau tsis khoom mus na, cia kuv mam li tso neeg mus hais rau yawg, tso kom yawg tuaj rau nram no, tuaj nram no thiab kom uas yawm txiv Vam Xeeb tuaj tso es peb mam li muab sib kho rau nram no no na. Ces tsis pub neb ua plaub rau hauv nom hauv tswv li os, tuaj no peb mam sib kho, yog tias kawg kiag kuv hais tsis tau nej, hais tsis haum lawm no ces yuav ua li cas los mam li ua no ces yawg thiaj tso lus mus rau uas Xaiv Pheej. Ces teem Xaiv Pheej thiab teem kom Vam Xeeb tuaj, Vam Xeeb mas yog ib tug laus neeg tuaj plaub pem lawv lub zos ces caw nkawd tuaj ces tuaj txog nram no ces hnub ntawd pho dis Xaiv Pheej ho muaj cov txheeb ze nyob rau ntawm zos ntawd tuag thiab. Ces yawg ib ke mus ua hauj lwm rau tom tsev tuag thiab. Los txawm los muab nkawd cov lus no coj los mus sib qog sib hais li no, hais rau uas Txooj Cawv hais tias, hlob Txooj Cawv na, hais li no rau koj na, hais txog rau ntawm Txawj Xyooj neb tus nyuj ces hais li no, kuv yog neeg nruab nrab kuv tsis pab koj kuv tsis pab uas Txawj Xyooj na, mas uas nyuj xyov lub hauv paus neb saib neb li cas os, tab sis raws li qhov kuv tuaj nug cov laus neeg thiab kuv tuaj mus xwb neb ob tog mas kuv hais li no na, koj Koj cov nyuj los koj txiav koj ib sab pob ntseg, yawg cov yawg txiav yawg ib sab pob ntseg. Tab sis koj cov no mas sib txhaum tias ob sab pob ntseg tsis thooj li tus no, yawg cov los tsis thooj ib yam tus no, tab sis mas yawg hais tias yog sab pob ntseg ntawd mas xoom xais yog koj muab kho lawm, yawg hais yawg lus li no tab sis mas kuv tsis paub. Ho yog tus nyuj los yawg hais tias thaum me mob mob rwj ces yawg kho kho ib sab pob ntseg cawm lawm, ces tus nyuj sab pob ntseg cawm ntawd los thaum yawg txiv Vam Xeeb yeej pom thiab los mus caum npua teb ces yawg txiv Vam Xeeb yeej tau los mus muab tuav rau yawg rau tshuaj ib zaug lawm. Ces yawg yeej paub yeej pom tus nyuj no, ces yawg txiv Vam Xeeb los yeej ua yawg pov thawj thiab. Ces tam sim no hais li no rau koj xwb, cov laus neeg los yeej pom zoo hais tias tus nyuj yog uas Txawj Xyooj tus ces muab rau Txawj Xyooj. Ho kuv tuaj saib li no los xoom xais neb saib nyuj yuam kev ces muab rau Txawj Xyooj tso es ua kwv ua tij nyob tsis hlob tsis yau ces kav liam cia rau Txawj Xyooj. Hais li ntawd rau Txooj Cawv ces Txooj Cawv txawm npuaj teg ntxhias tias, nej cov laus neeg no na, nej hais li nej mas nej hais tsis ncaj ncees lawm. Tsis tas li ntawd xwb na, xaiv pheej koj twb yog kwv yog tij ne. Hais li no mas nej hais tsis ncaj nej txiav tsis ncaj lawm. Nyuj nws yog kuv tus nyob rau kuv tshav na, tsis yog kuv mus ntes pem yawg tshav los na. Kuv ib txwm tu puag thaum me los tso tsam no nej hais tias yog yawg tus kom muab rau kuv muab rau yawg kuv lam muab na, yog koj tus koj haus tus dej kuv muab rau koj tiag. Ua li kom koj haus dej no ces koj ntshai tsam haus dej koj tuag koj tsis tau nyuj thiab no. Niaj ntsej muag ruam zoo li koj hais txog qhov twg los kav tsij hais ntag. Tsiaj yog kuv tsiaj lawm na, kuv tsis liam koj tub sab ces twb yog zoo heev lawm, koj mus ntes nyuj rau tim kuv tshav koj mus nyiag kuv li ntag xwb los pob. Txawm ua li no ces nkawd ib khub niam txiv los yeej hais tawv qhawv thiab lauj. Xaiv Pheej hais tsis tau ces Xaiv Pheej txawm hais li no xwb, ua li no los mas na, uas kuv los hauj lwm ntxhov txoog nyuaj siab thiab ces yog neb tsis pom zoo no ces cia lwm lub sij hawm tso peb mam li rov tham dua lauj. Tag kis na, kuv uas hu kuv ob peb tug kwv tij tuaj rau peb mam muab sib tham kom tag rau tag kis. Hmo no ces peb nrhiav chaw so rau no, nrhiav chaw so ces zoo no na, uas yawg Xaiv Pheej no mas nws nyob rau nram nroog ces nws muaj ib lub hab ib lub tab laj muag khoom loj tas zog. Ces nws muaj ib lub, nws caij cov koob mus coj rau ntau ntau tas zog ces nws txawm ua nws lub nyuag tsev ua noj ua haus na rau sab qaum tsev sab pem ces nws ua ib lub nyuag uas vaj qaib xov vaj qaib vaj os rau ntawm nws lub qhov rooj ntawd. Ces muaj tub sab tuaj nyiag nws cov qaib cov os ces nws txawm caw ib lub nyuag koob mus coj tig puag tom ces kaum tsev tod xauj tuaj mus rau pem. Ces nws lub tsev ntawd mas loj loj ntev ntev tas zog na, ces sab tod no mas uas txawm muaj ib co nyuag nroj tsuag tej ntxoov rau lawv fab rau lawm. Ces lawv nyob rau hauv nroog no mas luag lub hoob nab no mas luag ua rau sab hauv tsev luag tsis ua rau sab nraud li os. Niag Hmoob pem toj siab tuaj ces tsis kheev siv luag tej hoob nab thiab los as. Nws mus nyob li no ces ntshe nws ib khub niam txiv na yom nws yeej ua mus sab laj tias yuav ua li cas thiaj li yuav yeej thiab mas tus nyuj no mas yuav tsum ua kom tau tus nyuj hais kom yeej tus nyuj no xwb mas tsis pub tus nyuj no poob rau uas Txawj Xyooj tes no nws khub niam txiv mas nws khwv li no. Ces nkawd khub niam txiv ntawd no yom nws tsis pom lub koob mus coj ces thaum tuaj ces ob tug me uas tsuas pom mus tso zis sab tod ces nws tsis paub sab tod fab ces nws xav tias tig mus sab tod thiaj tsis muaj neeg pom thiab no los mus nrhab ceg mus tig xub ntiag mus tso zis rau tod tig tau lub niag koob mus coj. Luag muaj hoob nab nws tsis mus siv lub niag hoob nab mas nws mus siv nws tom ntug laj kab tod ces tab tom tig xub ntiag mus rau lub niag koob mus coj lub niag koob tsom. Nkawd ib khub niam txiv mus sab laj rau tom uas lub ntug cooj qaib tod ces tus niam hais rau tus txiv txawm hais li no, koj txiv na, kav liam los mas, yog hais tias uas txiv Xaiv Pheej lawv hais li no ces kav liam puas chawj. Thaum kuv twb hais tias kom uas kav liam koj pes tsawg hais tias yuav muab ua li ntawd no koj seb tsam no yog lawv tus luag yeej paub es kav liam puas chawj. Es yog hais tias wb twb saib saib ib ntus lawm, yog txiv Xaiv Pheej lawv pom zoo no ces uas lawv ho ntxiv me ntsis zog rau wb kav liam puas chawj muab tus nyuj rov qab, ho tsis ntxiv no los kav liam. Rau qhov neb ob kwv tij mas tsis xav kom pub neb ua plaub ua ntug. Txawm hais li no ces tus txiv txawm tias, niag poj niam ruam dab tsi, ua li cas luag hais li cas tsis ua li ntawd no. Tsam no koj tseem yuav mus hais tias lawv pom zoo li cas kom ua li ntawd, lawv pom zoo ces kom muab nyuj rau nws xwb los as, tus nyuj twb coj los tus ntev tag npaum no twb loj npaum li no lawm, koj tsis hais kom tau xwb niag ntsej muag ruam ntawd. Nws tsis zoo siab ces kav liam, nws tsis zoo siab ces ua plaub ua ntug, nws ruam nws ua tsis tau plaub rau yus na. Tus nyuj yus twb tu ntev tag npaum li no, tus nyuj twb tshwj txiv neej yawg, koj tseem yuav hais li koj rau thiab tsis muab kiag ntawd na, hais kom tau tus nyuj no xwb ntag. No ces tus niam txawm tias, koj txiv lauj, hais los yeej tau kawg los mas, tab sis wb los nyob no sis wb los mus nyob caum kwv caum tij caum Txawj Xyooj xwb lauj. Yog neb ua rooj plaub no tag wb nyob puas yuav tau thiab ib me ntsis. Thaum nws yeej hais tias qhov av ntawd mas nws muab rau wb tso xwb, yog wb khiav tsis twg no ces tsis pub wb muag rov qab muab rau nws no. Wb mus los wb yeej tsis tau dab tsi na, ib me ntsis tsis tag li ntawd yog ua rooj plaub no na, sawv daws twb pom zoo muab rau nws lawm, ua plaub tag nws tsis pub tso nyuj qhov ntawd wb yuav coj mus tso rau qhov twg? Ces tus leej txiv txawm tias, ua cas koj yuav mus ruam tag npaum li koj na koj niam? Nws txaus nws siab, Txooj Yim Khoov sawv rau kuv na, yog nws tsis muab rau kuv ces kom nws them kuv tej dag tej zog uas kuv los mus saib tau npaum li no lub xyoo lawm xwb hos. Kuv tej laj kab no kuv xov tau tag li no na, yog nws tsis txaus siab ces kom nws them kuv cov laj kab, them kuv tej dag tej zog kom tag nrho rau kuv, kuv mam li coj mus yuav lwm qhov. Hais siab rau nws ces nws them tsis tau rau yus na ntsej muag ruam. Nws tseem ua heev hlo rau poj niam ces tseem tham heev hlo rau poj niam ces poj niam twb tsis tau xaus lus ces cia li sawv tsees mus nrhab ceg tso zis lawm. Tus niag pawg nthawv ntxeg rau tom lub niag koob moos cua thiab los. Ob khub niam txiv no nkawd mus sib cam ces nkawd xwb los nkawd twb hais tsis haum twb sib ceg rau tod thiab nws xav tias tsis muaj neeg paub, tsis muaj neeg pom ces nws hais li cas los hais tau, nws sab laj li cas los yuav tsis muaj leej twg hnov no na. Ces nyob rau hmo ntawd rov qab los mus pw ces ntshe nws nyuaj siab ces nws yeej ua yuav khwv li cas thiaj tau tus nyuj no no lauj. Tsuas pom ua hlawv hlwb ces tsuas pom mus tso quav tso zis, muaj muaj quav muaj zis mas tsuas pom mus thws pob tais rau tom ua toj cooj qaib sab tod ces tab tom niag koob moos cua xauj tuaj rau nws thiab. Tag kis ntawd noj tshais na, ces Xaiv Pheej mus hu tau cov laus neeg uas nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd thiab tuaj yuav muab cov plaub no coj los kho rau. Yog Xaiv Pheej hais haum no ces tsum ho hais tsis haum no ces yuav cia nkawd ua plaub ua ntug los mam li taug cai no. Yog txawm hu tau cov nyuag kwv tij ntawd tuaj muaj plaub tsib nyuag leeg tuaj, yog ua ib nyuag rooj mov tag kis ntawd ces sawv daws txawm tuaj nyob ib nyuag pluas mov xa mab khi ntawd tag ces ho ib nyuag zeeg cawv tag ces yog txawm cheem lawv sawv daws nyob tso muab cov lus coj los mus sib kho rau no ces nws noj mov tag ces Xaiv Pheej txawm rov qab hais li qub hais rau cov laus neeg thiab uas hais rau Vam Xeeb thiab Txawj Xyooj thiab uas Txooj Cawv nkawd hais tias tsis ua li cas na, txawm yuav hais cuaj lag kaum lwm los hais li no rau koj ua tij li no xwb na Txooj Cawv na. Tus nyuj no mas hais li no, yog sab pob ntseg tod yog txhob muab txiav li ntawd txhob pom tus qauv ua ntiv ncej ntawd no ces uas kav liam puas chawj, tab sis sab pob ntseg tod los tseem pom tus qauv ua ntiv ncej na ncej na. Sab pob ntseg tom no los txiav mas yeej txiav li koj pab, tab sis yog hais tias tus nyuj no thaum lwj pob ntseg ces mus kho sab pob ntseg ntawd caws lawm. Yawm txiv Vam Xeeb yog ib tug pov theej uas tau mus tuav tus nyuj rau yawg kho thiab, mas yog li no tej zaum koj tus ua tij yuav qi me ntsis lawm. Neb tsiaj nyob ua ke, tej zaum neb saib tsiaj yuam kev lawm ces tsis hlob tsis yau na. Tus nyuj no mas tsis npaum yus tej kwv tij os, koj tseg tus nyuj rov qab rau Txawj Xyooj tso es tsum xwb. Koj muaj tsawg tus los koj saib koj tsawg tus, yawg muaj tsawg tus los yawg saib yawg tsawg tus mus xwb es nej thiaj li ua tau kwv tij nyob ua ke na. Ho yog neb pheej yuav muab tus nyuj no coj los mus ua plaub ces hais li no xwb. Yog hais tias neb ua rooj plaub no tag, koj mus tso tsiaj rau yawg av xwb, yawg tsis pub koj tso los tej zaum uas peb cov kwv tij yeej hais tsis tau yawg li na. Rau qhov av yog yawg li tshav yog yawg tshav, tsis pub koj ua plaub tso tus nyuj ces txiav txim muab rau yawg. Txawm hais li ntawd ces cov laus neeg los lawv pom zoo lawv tias ua li na Txooj Cawv, peb cov ua niam ua txiv ua laus neeg qhov no los peb yeej pom zoo ntag. Soj ntsuam neb cov lus no ces tej zaum yuav qis me ntsis rau koj ces tsis tau hais tias yog koj nyiag lauj, tab sis xoom xais neb yuav saib tsiaj yuam kev ua ke ces rov qab muab rau yawg xwb, tsis pub neb ua plaub ua ntug dab tsi li. Hais li no ces Txooj Cawv txawm tsis kam ces Txooj Cawv txawm hais tias nej tseem yuav hais cuaj laj kaum lwm kom kuv muab rau yawg los kuv yeej yuav tsis muab li na. Yawg haus tus dej tias yog yawg tus tsis ntshai tuag ces kuv thiaj li yuav muab xwb, hais tsis haus tsis tau dej kuv tsis muab li ntag. Yawg no tub nkeeg li tub nkeeg xwb na, mus xyuas nyuj tsis twg kom poj niam me nyuam mus, poj niam me nyuam tsis mus kom mus xyuas xwb. Yawg cov nyuj tsawg tus zoo li cas kuv no kuv paub kuv pom tag li na. Tus no yeej yog kuv tus xwb na, nej hais cuag nej ua tam sim no nej twv kuv muaj tsawg tus yog muaj tsawg tus no. Kuv paub lawm yog cov nyuj na, rau qhov nyob ua ke ces nej yeej paub tias tus nyuj no mas uas xyoo 50 tus lwm xyoo tsawg tus maum ntxiv li cas rau cas ces npaum li no cas tus ces yawg yeej paub ces niaj hnub sib qhia ces yawg twb nyeem raug cov nyuj los yawg txawm twv ntxhias li no, tsis kam rau li thiab no ces Xaiv Pheej txawm uas hais li no, koj tib zoo xav na tij na, peb tham li no yog koj tsis txaus siab ces hais li no xwb koj ua zoo xav na. Hmo no tsaus ntuj yog koj hais tias koj yuav peb hais no ces muab nws sib kho mus ces tsum xwb. Ho yog li cas los koj yeej tsis yuav tsis kam, koj tsis yuav yam peb hais, koj yuav txeeb kom tau tus nyuj no xwb ces kuv tso kev rau neb mus ua plaub ua ntug ntag. Ua plaub no ces peb yuav taug kev taug cai ntag na, peb yuav nrhiav pov thawj mus xyuas ntag. Yog poob rau koj, yuav nplua kev tub sab ntag na. Ho yog hais tias poob rau Txawj Xyooj no ces yuav nplua Txawj Xyooj kho koj tus nyuj ntag, poob rau koj ces muab koj nplua kev tub sab ntag na. Txawm hais li no ces thaum ntawd Txooj Cawv txawm tias tsis ntshai na, uas nej cov ua kwv ua tij nej hais li no los yeej yog li nej hais kawg lawm ntag. Kuv ces hais li no rau nej xwb, nej hais yuav nej lus tab sis yuav kom kuv muab tus nyuj rau nws ces kuv tsis muab, txawm xav los xav tos nej xaus lus rau wb xwb. Yog Txawj Xyooj tias yog kuv tus Txawj Xyooj tso tseg kuv ces tsum xwb, tsis tso tseg rau kuv ces yuav ua plaub los yeej yuav ua li ntag, yeej yog kuv tus ces kuv yeej tsis muab rau li no. Lawv muab sib tham li no tso tseg tsis tau xaus cov lus no thiab. Ces ua ntej ntawd no ces muaj Hmoob tuaj yuav khoom tom uas Xaiv Pheej lub hab ntawd no na. Ces lawv cov khoom lawv tuaj yuav lawv tsis tau them nyiaj thiab na yom. Ces thaum ntawd ces uas tug tswv no tuaj them nyiaj ces txawm hais rau tias twb them ib nrab rau lawm, mas tshuav ib nrab xwb no ces Xaiv Pheej tias nej tsis tau them lauj, yog koj tias them no koj them thaum twg no ces yawg txawm tias kuv twb them hnub ntawd sawv ntxov lawm ne. Yog li ntawd no ces cia saib saib yog koj ntxiv rau kuv lawm no ces kav liam, koj tsis tau ntxiv rau kuv no ces koj ntxiv rov qab rau kuv no na. Ces saib los saib no ces yawg Xaiv Pheej thiaj txawm mus tso koob moos com saib no na. Mus kis koob moos com saib ces ub, kis koob moos com tuaj ces pom nkawd ib khub niam txiv mus sib tham lauj. Pom nkawd khub niam txiv sib tham sib rau tswv yim li cas ces Xaiv Pheej pom tag li na. Nws mus tso quav tso zis tig xub ntiag tuag tias, hais lo lus tag nrho tias tuav tus niag paj dawb paug taw ntxhe tuaj rau luag, nthawv ntxhe rau luag los Xaiv Pheej pom tag ces Xaiv Pheej luag luag ces Xaiv Pheej paub kiag tias yog li no mas Txooj Cawv no nws tsab ntse nws txhob txwm ua kom uas tau tus nyuj no xwb. Txawj Xyooj ruam ces nws yuav ua kom tau tus nyuj mas tus nyuj no yeej yog Txawj Xyooj tus tiag tiag lawm no na. Ces Xaiv Pheej thiaj li mus kis koob moos com saib ces ub, muab saib mus saib los ces cov nyiaj yeej them me me hais lawm tiag ces Xaiv Pheej txawm tias, koj yeej ntxiv me ntsis lawm ces tshuav qhov twg ces koj them rau kuv xwb, them nyiaj tag ces tsum. Txawm rov qab mus tsev lawm. Hnub ntawd tsaus ntuj ces Txawj Xyooj txawm txhib Xaiv Pheej tias, Xaiv Pheej, seb koj hais li cas ces hais lawm, koj yuav tu lus li cas rau wb ces tu na, tej zaum kuv yuav maj mus tsev thiab. Xaiv Pheej twb pom tag ces Xaiv Pheej txawm hais li no, ua siab ntev na, kuv los hauj lwm ntau ntau thiab tag kis sawv ntxov na, kuv rov qab hu cov laus neeg lawv sawv daws tuaj peb rov sib kho ib nplua rau, yog tsis haum no ces kuv tso cai rau neb mus ua plaub ua ntug na. Ua li ntawd los tau los mas, yog li na. Txawm muab nws cob tseg ces tag kis yawg rov qab caum cov laus neeg sawv daws tuaj, tuaj txog ces yawg txawm hais li no xwb, Txawj Xyooj thiab uas Txooj Cawv na, phem zoo peb yog kwv yog tij, kuv rov qab haus rau neb ib zaug, yog txiv Vam Xeeb ib tug laus neeg nyob nej lub zos thiab. Tam sim no kuv muab neb cov lus no luj tag lawm na. Kwv tij ces hais tag tag li no rau koj na Txooj Cawv na, koj yeej qi 100% li lawm na, hais li cas hais, koj cov nyuj yeej tsis thooj yawg tus kiag li lawm. Ob tug nyuj no yeej thooj yawg cov lawm ces tam sim no ces koj muab rau yawg xwb. Hais txog nqi dag nqi zog uas koj saib tau peb xyoos no ces hais li no rau koj xwb na. Koj yeej saib lawm tab sis nyuj tsis yog koj tus, koj saib koj tsis qhia rau yawg thiab, koj txawm saib yuam kev tau peb xyoos no los kav liam xwb, tsis hais dab tsi, tsis yog koj coj los mus yug. Nws nyob rau tim tshav xwb ces nws noj nws zaub tham mas xaj xwb. Tsis tag li ntawd los tej av no yog li yawg muab faib rau koj xwb, es tsis pub hais dab tsi hlo li os, tsis pub koj kho yawg, tsis pub yawg kho koj li, muab nyuj rov qab rau yawg xwb. Txawm hais li no ces Txooj Cawv txawm, kuv yeej paub los mas, nej cov no sib tuav hauv ua rau kuv lawm xwb na. Hais pem zos los nej kom kuv muab, tuaj hais qhov no los nej kom muab xwb, yog tuaj qhov no nej kom kuv muab rau xwb. Tsis tas cia kuv tuaj li na, mus los tom nom peb mam li tham xwb. Yog hais txog kwv txog tij ces hais li no xwb os. Yog xav qhov zoo ces muab tus nyuj no sib faib, muab ntaus nqi muab muag tau li cas ces sib faib lawg nrab ces hais yog kwv tij mloog nej hais na. Ho yog hais raws li txoj kev txoj cai ces tam sim no tsiaj yog kuv tsiaj na, nyob kuv tshav, nws tuaj mus ntes muab nws nplua kev tub sab kho kuv xwb na. Nws tseem tias nyuj yog nws nyuj muab rau nws tso, kuv tso tseg dawb dawb rau nws mas tsis tau li na. Txawm hais li ntawd ces ub, thaum no ces yawg Xaiv Pheej txawm hais tias, Txooj Cawv, yog hais li cas los koj tsis kam li, koj hais tias yeej yog koj tus xwb, koj yuav txeeb kom tau xwb, koj tsis kam muab rau Txawj Xyooj li. Ua li koj mus nrhiav ib lab tuaj tso rau qhov no, kom Txawj Xyooj muab ib lab tuaj tso rau qhov no rau, cab ob tug nyuj tuaj tso rau qhov no thiab, kuv mam li muab tus pov thawj uas hais tias koj nyiag Txawj Xyooj tus nyuj lossis Txawj Xyooj txoob kab tus no coj los mus phua txim rau neb kiag hnub no ntag. Poob rau koj los koj tsuas nrog koj na, koj muab poob rau Txawj Xyooj los tsuas nrog Txawj Xyooj os. Tam sim no kuv muab tau pov thawj tias yog Txawj Xyooj mus nyiag koj tus thiab koj nyiag Txawj Xyooj tus, yog leej twg lawm ntag. Neb puas txaus siab li no? Txaus siab ces neb nqa nyiaj leej lab tuaj tso rau qhov no no ces ub, thaum no ces Txooj Cawv los tsab tsab ntse, Txooj Cawv txawm tias, Ua li ntawd los tau kawg los mas, seb Txawj Xyooj hais li cas xwb no ces Txawj Xyooj niag ruam thiab los ces Txawj Xyooj txawm tias, Ub, neb kom kuv nqa lab nyiaj tuaj tso rau qhov no kuv yuav muab nyiaj qhov twg? Ces Xaiv Pheej txawm tias, Hlob Txawj, hais li no rau koj xwb los mas, yog hais tias koj tsis muaj nyiaj ces kuv mam li muab ib lab rau koj tug tso rau qhov qiv txais rau koj hais rooj plaub no tag. Yog koj swb ces Hlob Txooj Cawv yuav mus, nyiaj no muab rau Hlob Txooj Cawv, ho yog koj yeej mas rov qab rau kuv los tsis ua cas Hlob Txooj Cawv na. Mus cab tus nyuj thiab uas nqa nyiaj tuaj tso rau qhov no peb mam li tham na. Tag kis tsaus ntuj ces cab nyuj thiab nqa nyiaj tuaj kom txog rau qhov no na. Ces Txooj Cawv los yeej tsab ntse ntsuav hais tias, yog li no ces yawg Txawj Xyooj no los yeej tsis muaj pov thawj qhov twg yuav pom yus nyiaj puag thaum me me, yuav pom yus muab tus nyuj txiv pob ntseg li ub no nws yeej khwv tau li no ces nkawd ib khub niam txiv ces yeej rov qab los mus tsev ntxhi chiv los mus los ntag lauj. Los mus tsev tag kis tsaus ntuj ces ua li hais ntawd, cab kiag nyuj thiab nqa kiag lab nyiaj tuaj mus tso plhuav rau nram Xaiv Pheej ntawd tuaj txog ntua ces hais rau Xaiv Pheej tias, Txiv Xaiv Pheej na, uas koj ua kwv koj hais li koj lawm no ces tam sim no na nyuj nyob rau qhov no nyiaj tso qhov no ntag, seb koj yuav hais li cas ces hais xwb. Yog koj nrhiav tau tus pov thawj uas hais tias yog kuv nyiag, kuv muab pob ntseg txiav hauv paus li no, Nyiaj ces nws yuav nyuj muab rau nws tib si ntag tsis tu siab. Ib khub niam txiv tsis pub hais ib los li ntag na, kom qhov ncauj nti xwb, rov qab mus tej dawb tej npliag li no mus tsev xwb, tsis ua plaub ua ntug rau leej twg ces tsum xwb. Koj nrhiav tsis tau tus pov thawj hais tias yog wb nyiag, txiav pob ntseg wb mus cab pem nws lub tshav los. Tam sim no ces hais li no rau koj xwb na. Uas ib lab nyiaj koj hais no ces ib puas ib kis wb yeej tsis rov rov qab li ntag, rau qhov nej no muab wb kha ntev sij hawm dhau lawm. Ces Xaiv Pheej txawm tias tau kawg lawm mas tag kis na, hmo no tsaus ntuj nrhiav chaw so tag kis os, muaj dab tsi peb mam li sib tham. Txawm hais li no ces hmo ntawd lawm ib yam thiab. Nws tuaj txog qhov ntawd los nws yeej tsis paub hais tias nws muaj hoob nab tsis siv hoob nab os, rau qhov hoob nab no mas uas luag neeg nyob nram nroog ces luag yeej ua nyob rau ntawm chaw noj xwb los as. Kaw tib lub qhov rooj nkag nplho rau hauv xwb ces niag nyob pem toj siab tuaj niag txaj muag mus tso quav tso zis rau hauv ces yuav nrov ua nqaj ua nqug, qi qi qus qug rau hauv ces nws txaj muag ces nws tsis kam, ces nws txawm pheej tawm mus rau sab nraud xwb. Tog cooj qaib tuav fab nws tsis paub tias muaj koob mus cos tig tod tuaj lawm, nws tso quav tso zis mus nrhab ceg tod tas zaj tas zog rau koob mus cos thaij nws tas zaj tas zog. Tag kis kaj ntug noj tshais tag nrho yawg rov qab hu kiag cov laus neeg tib si, plaub tug laus neeg tuaj nyob kiag rau qhov ntawd thiab. Uas cheem yawm txiv Vam Xeeb no nyob thiab, tuaj txog ntua ces yawg faib tsuag tsuag nyiaj rau lawv plaub tug laus neeg ntawd ntag. Nej plaub tug laus neeg na, cov nyiaj no ces ua nyiaj pov thawj ntawd muab rau nej ua pov thawj nrog rau peb ntag. Hais txog rau ntawm Txawj Xyooj thiab Txooj Cawv nkawd ces hais li no xwb, uas yog tias kuv muab tau pov thawj los yog poob rau Txooj Cawv swb no ces cov nyiaj no ces hais kiag tus nyuj thiab ib lab nyiaj no ces muab rau uas Txawj Xyooj ntawd na. Ho yog hais tias poob rau Txawj Xyooj yog tus swb no ces ib lab nyiaj thiab tus nyuj no ces muab kiag rau Txooj Cawv ces tsum xwb. Ces faib cov nyiaj rau nej cov uas pov thawj ntag na, muab ib leeg ib xeem rau lawv plaub tug laus neeg ntawd. Ces yawg Vam Xeeb lawv ib leeg xeem nyiaj tag nrho xwb ces thaum ntawd mas yawg tsis hais dab tsi ces yawg txawm hais tias, Txooj Cawv na, koj zaum qhov no saib zoo zoo qhov no kuv yuav nrhiav pov thawj rau koj na. Koj sim ntsia qhov no. No ces yawg tso kiag koob mus cos saud tuaj ntag os. Xa kiag koob mus cos tuaj txog ntua rau ntawm qhov khub niam txiv nkawd sib tham ntag no na. Koj mloog zoo zoo os. Nyuj koj hais tias yog koj nyuj na tsis yog koj mus nyiag lawv tus nyuj na. Neb khub niam txiv neb rau tswv yim dab tsi li no no? Koj tus poj niam hais rau koj hais tias tus nyuj no thaum twg tias kom kav liam no, koj hais tias niag ntsej muag ruam no twb tsis tuaj saib nyuj li na. Nyuj koj yuav muab pov rau cas los tsis paub li no na. Cab tso pem yuav tshev ib ntus loj tuaj nws yeej tsis paub li no na. Tus nyuj no zoo nkauj heev lawm, kav tsij coj mus tso rau pem ib ntus ces yeej tsum yog yus tus lawm xwb ntag. Cov lus koj hais no na, tsis yog koj mus nyiag koj hais dab tsi li no, poj niam yog koj tus lawm. Ua li cas poj niam hais li no koj hais li ntawd rau koj poj niam thiab? Yog koj tus koj kuj hais tias yog koj tus xwb, uas koj tseem hais tias niag ntsej muag ruam ntawd cab coj mus tso pem yuav tshev ib ntus nws yeej tsis paub lawm, qhov no puas yog koj mus nyiag lawv tus los tsis yog? Koj piav yog tej yim tawg hais tias niag ntsej muag ruam zoo li no xwb, yog yuav hais tsis tau koj quav ci dab tsi noj ces kuj yog koj txhawb txwm koj saib luag ruam koj txhawb txwm mus txawb luag tus ua koj tus xwb puas yog? Nej cov laus neeg nej sim nrog saib, qhov no puas yog pov thawj? Hais li no rau lawv ces muab tso yawg kiag koob cov niag saib ces pom yawg mus tso quav tso zis nrhab ces kus niag cuab yeej cuab tas pwg pes lug rau ntawd thiab los as. Nkawd khub niam txiv hais li cas los kawg tau tag rau ntawd thiab los as. Ces zaum no lauj, yawg Txooj Cawv tsis txaus siab thiab lauj, ces Txooj Cawv hais tias Xaiv Pheej ua li no rau Txooj Cawv mas tub qaug Txooj Cawv heev lawm. Ua li cas Txooj Cawv nyob Txooj Cawv vaj Txooj Cawv tsev tso, Xaiv Pheej yuav caw Txooj Cawv tuaj muab Txooj Cawv ua li no mas Txooj Cawv tsis txaus siab rau Xaiv Pheej. Lawv cov kwv tij txawm sib rau tswv yim ua rau xwb ces lawv cov laus neeg txawm hais li no xwb. Txooj Cawv, txhaum yeej yog koj txhaum lawm lauj, hnub no ces hais kiag li no rau koj tsis hais hauv no na, tab sis tub sab ces yog koj na mog, tsis yog koj mus nyiag koj hais dab tsi li no. Tsis yog koj nyiag koj tus poj niam hais dab tsi li no, koj tus poj niam twb tsis pab koj lawm na. Koj tus poj niam twb tias kom kav liam tsis txhob hais, tus nyuj yeej yog lawv tus lawm xwb. Thaum ntawd twb kom tsum no ne, koj pes tsawg yuav muab tus nyuj coj los mus txiav pob ntseg hloov li no. Ua li lo lus no puas yog leej twg hais koj tus poj niam hais na, puas yog neb mus nyiag los tsis yog? Tsam no ces pov thawj ces yog qhov no lawm ntag lauj, koj zoo siab tsis zoo siab los tam sim no ces nyuj thiab nyiaj ces muab rau Txawj Xyooj lawm xwb ntag na. Hais li no ces lawv pheej muab cov lus coj los mus kiv saib ces kiv chim twg los qhov no nyob rau hauv paus ces nkawd sib tham li no tag ces pheej pom ob tug me mus tso quav tso zis rau tod thiab, niag pawj dub nciab niag pob tw daj rhuv ntawd thiab los as. Ces saib thaum twg mas pheej pom ces sawv daws pheej luag thiab, luag ob tug ces Txooj Cawv tsis txaus siab no ces Txooj Cawv tias yog li no mas cov kwv tij no txhob txwm ua rau Txooj Cawv lawm xwb. Ces Xaiv Pheej txawm tias txhob txwm tsis txhob txwm los qhov no tsis yog peb ua yog koj ua koj ces nyuj ces thiab cov nyiaj ces muab rau uas Txawj Xyooj lawm xwb na. Kuv twb hais neb peb qhab mas koj yeej tsis zoo siab ib qho, muab rau Txawj Xyooj koj tsis txaus siab no ces koj mam mus foob Txawj Xyooj neb mam rov qab mus ua plaub dua na. Ces zaum no ces cov nyiaj thiab uas tus nyuj ces muab rau Txawj Xyooj lawm, ces nkawd khub niam txiv txawm rov qab los mus tsev, ob tug niag ntsej muag ntshaus ntsho los txog tsev ces yawg kwv tau lub tswv yim phem lauj. Los txog ntua ces yawg ncaj ntxiag mus foob uas Xaiv Pheej hais tias Xaiv Pheej ua li no rau yawg mas tsis ncaj ncees lawm, Xaiv Pheej yuav muab yawg thaij qhov quav qhov zis li no coj mus tso rau teb rau chaw saib li no mas tsis ncaj ncees. Foob uas nim no Xaiv Pheej ces lawv hu Xaiv Pheej tuaj txog ces lawv tuaj taug cov lus no hais tias ua cas hais xav hais lus tsis hais tej no xwb, tso Xaiv Pheej yuav muab yawg thaij li no tso rau zej rau zos rau neeg thiaj tog qos pem pom li no mas yawg tsis txaus siab li. Ces Xaiv Pheej thiaj hais rau cov laus neeg tias qhov no mas hais li no rau nej na, tsis yog tias kuv tuaj mus nyas nws tso quav tso zis, qab vaj tsib taug kuv yuav tuaj mus thaij rau ub rau no muab nws coj mus tso thiaj tog qos pem pom ne. Koj yeej paub tias qhov no yog kuv lub vaj lub tsev na, kuv tej chaw muag khoom na, muaj tub sab tuaj nyiag qab nyiag os nyiag khoom na, kuv tej koob moos coj rau kuv caws tuav neeg phem tuaj nyiag kuv li khoom na, kuv twb tsis caws rau koj tom toj kev yuav tuaj mus nrhiav koj rau ub rau no na. Ua cas kuv muaj kuv chaw tso quav tso zis, muaj hoob nab koj tsis siv na, es koj mus siv dab tsi rau tej no na? Tab tom no luag av tas luag muaj luag vaj luag zoo na, koj mus ua qias neeg dab tsi rau kuv tej chaw no na? Kwv tij, kuv thiaj hais zoo rau koj xwb na. Yog hais qhov phem kuv muab koj nplua nyiaj os, ua li cas kuv muaj chaw tso quav tso zis koj tsis mus tso, koj mus tso quav tso zis kuv tej kaum vaj kaum tsev zoo li tej me nyuam yaus no na? Koj tsis muaj qhov muag pom kuv lub koob cov nyob rau saud los ua cas? Siab phem ces yog koj ntag tiag npam na. Yog kuv tsis muaj lub koob cov no caws tau koj ces tam sim no koj yeej txeeb kom tau tus nyuj ntawd ntawm Txawj Xyooj los ua koj tus xwb na. Vim yog muaj lub koob no coj los ua pov thawj na, es koj thiaj li poob nyiaj koj thiaj li poob nyuj tag lauj. Txooj cov laus, tus neeg phem ces yog koj, koj tseem muab kuv nplua tseem hais kuv thiab, koj muaj nyiaj koj txoj koj ntse koj tsij mus me kuv yuav txhawj koj na. Hais tiag tiag kom yog mas koj yog tub sab ne, koj mus nyiag lawv nyuj muab koj nplua kho los mas thiaj yog ne. Ib lab nyiaj tsis yog nyiaj kho tub sab lawm, nyiaj sib twv tuaj hais plaub xwb lauj qhov ntawd na. Twb tsis tau nplua koj los mus kho tus nyuj, koj tseem hais dab tsi li koj rau kuv thiab. Lawv mus sib hais li no ces hais txog rau hauv Nais Npab ces Nais Npab lawv thiaj hais li no rau uas Txawj Xyooj tias, Txawj Xyooj na, hais li Xaiv Feej hais ces yog los, rau qhov nws tsis yog tuaj mus thaij koj rau ub rau no ne, tsis tuaj mus nyas koj tso quav tso zis qhov twg thaij ne. Ntawm koj nws lub koob nws nyob nram tsev, koj tsuas nrog koj tsis muaj qhov muag koj xwb as, luag muaj luag hoob nab koj tsis siv ne. Koj mus tso quav luag kaum vaj kaum tsev li no, yog txhob muab lub koob no ua pov thawj ces ua li hais ntawd koj yuav txeeb kom tau tus nyuj, muab lub koob no los ua pov thawj ne koj thiaj li txeeb tsis tau tus nyuj no ne. Neb khub niam txiv tsab tsab ntse neb sib rau tswv yim ne, yuav txeeb ua plaub txeeb kom tau tus nyuj qhov no qhov uas tsis ncaj ncees rau lub ntuj tsis pub koj noj na. Neb cov lus no ces hais li no rau koj xwb na Txooj Cawv na, koj tsuas nrog koj pom koj qhov muag ua rau lawv xwb ces tsuj. Peb tsis nplua Xaiv Pheej los mus kho koj, koj them Xaiv Pheej nqi taw tuaj pog nram nroog tuaj rau qhov no, noj sij hawm deb npaum li cas koj them nqi taw nws rov qab mus tsev ces tsuj xwb. Lawv txiav li no rau Txooj Cawv, Txooj Cawv tsis kam them thiab. Txooj Cawv tias lawv ua li no mas tsis ncaj rau Txooj Cawv lawm. Hais qhov no tsis tag ces hais rau Toj Xeem xwb. Ces Xaiv Pheej hais rau Nais Npab hais li no xwb, yog tias Txooj Cawv tsis txaus siab, Txooj Cawv yuav mus toj lawm rau tom Toj Xeem, ces ua ntaub ua ntawv los xam nyas rau qhov no. Mus txog rau tod yog hais tias lawv txiav rau kuv swb no ces kuv mam li kho Txooj Cawv, ho Txooj Cawv swb no ces Txooj Cawv yuav tsum tau los kho kuv them kuv nqi taw puag nram nroog tuaj rau qhov no. Yog tias yog ua li no no ces mam li tuaj, yog tsis ua li no ces cia kuv tsis tuaj lawm. Ces Txooj Cawv los kuj twv ntxhias tias yog li ntawd ces ua los ua ntag, Txooj Cawv swb Txooj Cawv mam li kho Xaiv Pheej, ho yog Xaiv Pheej swb ces kom Xaiv Pheej kho Txooj Cawv thiab. Tsis tag li ntawd los Xaiv Pheej muab lub koob mus coj mus caw li no lawm mas pom neeg ntiaj tog qaum pem ua nkauj ua nraug lawm, tag coj mus tso rau ntiaj tog qaum pem paub li no mas tub qaug luag tej. Tsis tag li ntawd los Xaiv Pheej no tseem mus thaij nkawd khub niam txiv no sib tham, mus thaij nkawd tso quav tso zis li no mas txawj mus rau teb rau chaw tsis kho qhov no tsis hu nkawd plig mas yeej tsis tau li ntag no ces thaum ntawd ces yawg Vam Xeeb no mas yog ib tug laus neeg coj ncaj ncees nyob lub zos no los yawg Vam Xeeb cia li tuaj cem taw tes nkia rau Txooj Cawv xwb las. Koj tus Txooj Cawv ntawm koj na, koj nyob koj puag teb chaws Nyab Laj, koj yog neeg Nyab Laj koj tsis yog neeg Nplog na. Koj yuav tsab ntse tag npaum li no, luag cuaj leeg kaum leej luag nom luag tswv hais cov lus ua cas tsis mloog hais, luag kwv luag tij hais li cas luag yeej mloog hais na. Koj tus Txooj Cawv ntawm koj Txooj Kum yuav tsab ntse vas, luag cuaj leeg kaum leej hais los koj hais tias luag hais tsis yog xwb koj thiaj li yog tus hais yog. Koj hau kwv hau tij hais koj los koj hais tias hau kwv hau tij muaj them nqaj kab ua rau koj xwb. Tswv zos hais li no rau koj xwb, cov plaub ntug no tsis xa lawm na. Txooj Cawv tsis txaus siab, Txooj Cawv mam li mus nrhiav seb tus nom tus tswv nyob qhov twg xwb. Txooj Cawv no nto plaub nto ntug muab nws laij tawm xwb, ces tom ntej no mus tseem yuav ua plaub ua ntug rau peb lub zos no thiab. Nyuaj twm zeej zoo li no ua cas yuav mus tsab ntse tag npaum li no, koj niam muaj kwv muaj tij nyob rau qhov twg los caum peb ua kwv ua tij daj qab vaj tsib taug xwb los sav, koj yuav mus khwv ntse mus nto plaub tag npaum li koj no. Txawj Xyooj nyob teb chaws no laus na, Txawj Xyooj twb tsis tau ua plaub rau leej twg na, koj los poob thav no ces koj xub ua rau koj tus kwv tij ntawm xu ntiag kiag ntag. Koj tsis nco qab thaum luag qhib rooj txhab rau koj, koj noj koj quav ntawm poob dawb vog los luag faib tsawg tus nyuj rau koj na, es thiaj li vam tau tej niag tshav li no na. Es tsis hlob tsis yau no ces koj tseem yuav mus khwb mus nyiag luag tej thiab. Rooj plaub muab tso tseg li no muab nws laib tawm tsis pub nyob rau peb lub zos no li lawm ntag. Nws tuag tsis xauj nws muab noj muab haus tsis hu nws li ntag. Vam Xeeb tuaj muab yawg cem ib pluag txaus nkaus no ces cov laus neeg los muab yawg cem ib pluag txaus nkaus. Thaum no ces yawg nyob tib tug ntsej muag ntshau ntsho tsis pom qab teb leej twg ces cia li tsum xwb las. Ua ntau los muab yus laij tawm tsis pub yus nyob rau hauv zos thiab, nws neeg los nyob tshiab tsis tau muaj ntaub muaj ntawv nyob hauv lub zos hauv thiab. Yawg cia li chim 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 tso tseg xwb las, hais tsis tau lawv thiab tab tom uas yus muab yus ib khub niag niam txiv rov qab coj mus rhuav rau luag neeg zej zog paub tias yus lub niag siab phem, yus lub niag qe tsw lwj zoo li cas xwb. Ua txog qhov kawg ces koj mus txog qhov twg los luag tej paub tias yawg no yawg tseem ib tuaj plaub es ib khub niam txiv sib rau tswv yim ua plaub kom yeej lawv na, ua txog qhov kawg na, lawv muab koob cov thaij tau es thiaj pub nyiaj rau lawv na. Txog qhov twg los luag hais yus lub niag npe, txog twg los paub yus lub niag ntsej muag xwb. Es nyob li zaj no los nws kuj yog ib zaj uas hais tau mob siab thiab sim siab kawg nkaus li thiab muab tham coj los tso tseg li no xwb na mog. Vam thiab cia siab tias kuv tsoom saib nej sawv daws tau mloog tag yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ua nej sawv daws tsaug uas nej koom mloog nrog rau kuv thaum pib txog thaum xaus no, peb mam npaj siab cog ntsws los koom mloog zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.